la canción? Ese pendejo. Ese güey cuando lo de Misión Imposible. Déjenos un momento, chavos, por favor. ¿Qué pasa, guachos? Estoy aquí con los panas. Hemos venido a bosques, ya saben, de ley. Vine con... Arriba los pibes. Vine con el Daniel. Vine con el... Ese güey no lo conozco. Pero ya lo conocen. Y aquí está Chagala mostrando sus skills. Los pibes goleadores. Hola, toma. Yo sé, también todos estamos viendo al mamadísimo de atrás. Tú también lo estás viendo, este pendejo. A este pendejo, Los guachos quieren intentar de todo un poco. Oscar está calando la She. No, no es la She. Quiere balancear. Pero caer parado. Chavala, pues ya vieron. Y Daniel va por la arañita back. Allá va, mírenlo. Eres un héroe. A mí también me falta levantarlo más. Y pues nada, disfruten este vídeo. Güey, lo vas a hacer bien fácil. Así que allá va el muchacho. Estoy aquí con Daniel Dick, que quiere decir sus últimas palabras. Lo voy a intentar, pero me da miedo. El consejo para las nuevas generaciones es... Víndele la madre a Carla Panini. Chinga tu madre, Carla Panini. No, era Carla, pendejo. Dije Carla. Oh, ya la cagué, ¿verdad? ¡Oh! ¡Eres una puta verga! Danielito, a ver, el tamaño de ese pito. ¡Ay, hijo de su puta madre! Lo lograste. ¿Qué piensa de eso, doctor Oscar? Ay, qué puto miedo, güey. No mames, Daniel, te mamaste. Gracias. Se ve bien verga ese. Sí se ve. A ver. No mames, se ve bien pasado de verga, Está güey. grabando. Uy, no lo grabé entonces. No grabó. Ya lo rompí. Tanta epicidad no aguanto. Dale re... Sí. Oye, me parece tener un rato viéndolo, güey, pensando, güey. ¡Bien, Chagala! Muy bien, el Jair. Ahora se prepara, apunta. ¡Estás pendejo! También se mantuvo la mano agarrada, ¿no? No, fue la pierna que las se le quedó abrazó, atorada, güey. güey. Las abrazó. En vez de estirarla, güey, la dejaste así, Es güey. que, ¿sabes qué hice? Hice el impulso antes, güey. Pero bueno, ya agarró valor, ya. Órale. Me vale madre, ni monetizamos, güey. Mi único Ay. Mi patrocinador es el Oscar, güey, no mames. Ese güey que me va a desmonetizar. Míralo. Ahí divirtiéndose. Va a calar el casta, a la verga. Estos tipos están locos. ¡Ay! Qué bueno que grabé eso. Sí le da, sí le da. Ahorita nos vemos.
Ya. Sí. Hola, ahí está Chagala. De este lado está el Oscar. Me tiembla mi mano. Pero ya cambiamos de spot. Estamos aquí tirando unos cuantos tricks desde aquí. Tranquilos, relajados. Espero que se vean, no veo nada. Ahí están levantando el Oscar. Levantando la caballería pesada. Pues a ver qué pasa. Grábalo, Oscar, grábalo. No sé qué estoy grabando. Tira un corte. Ah, sin pedos, güey. Ya no hay respeto aquí. Pero ya en la... ¿Ok? Hijo de... Dale. Puta madre, güey. Me cuesta un verga esa madre ya. Sí. Sí te creo. No, pues aquí lo pongo y ya todo. No, es que yo Vamos a intentar y me vale verga. Todos. ¿Pero se bloqueó, no? Bueno, ahora todos a jalar bitwit como desgraciados. ¡Ah! ¿A quién le va? No, ¿quién voy? ¿Sabes quién eres? No van a seguir para valer verga. Espérate, ahorita queda más de la cama. ¡Oh! ¡Qué la virga, güey! Así te vas. Buenísimo, güey. San Juan del Porque Oscar llegaste y acabas de girar y todavía caíste. Ahí va, ¿no? Sí. Miniatura. Hija de su madre, tendrías que voltear para entenderlo. ¿Hoy está grabado? Sí. Ahí estás. Que llegue me fijo, pero que yo sepa no lo he tirado. Estoy seguro que lo tengo casi tiempo. Bueno, estoy aquí en la espalda de Chagala.
Como pueden ver, aquí está. Pinche Adán, hasta ahora me aceptó la Ya solicitud. estamos un poco cansaditos ahorita. Ah, sí, cierto. Pero pues vamos a ya irnos a casa de nuevo. Vamos a la ranfla del Oscar y a casa a ver si no nos perdemos y llegamos a un desierto. Que desierto tiene mucho esa cuestión. Barras. Y ahí sigue ahí a fuego, pero está todo mencito. Y pues ya nos vamos. Espero les haya gustado esta cosa. Teníamos planeado otro video, pero se nos borraron los videos. Así que tuvimos que venir a grabar otro. Ni modo. Así son la nueva tecnología defectuosa. ¿Qué tienes que decir, Jair? Ya lo escucharon. Adiós. Sí, va a ser un trick. Como la Alejandra bailando, güey. Pon a la Alejandra bailando, güey. ¿Qué dices? ¡Para atrás, papá! ¡Uy, no más! ¡Mira el cumbión!